Asina e tipo di ideanan aki por haña rais serka e delegadonan di Eerste i Tweede Kamer i p'esei e momentonan aki ta importante pasobra bo pone hopi kos riba papel ku nos ta pone den notities, den notas, pero hopi bes lokual bo por papia bou di kuater wowo direkto ku bo por sinti otro, bo por sinti e pashon, e ambishon ku kada un pais tin i unda nos ta haña otro. Ta hopi importante pa esaki tuma lugá den e forma manera ku el a tuma lugá awe, rònt di un mesa rondó, simbolikamente tambe rònt di un mesa rondó, tur partner huntu na mesa ku e sentimiento ku nos tin ku duna un kontenido adishonal na Reino ku lokual nos a krea te awo i e industria di un konosementu basá ariba lokual Aruba stratégikamente por ofresé den Komo pais ku ta manera un living lab, hopi tema di kambio klimatológiko, hopi tema pa lokual ta trata inovashon, bo por tèst nan out na Aruba, hasi nan práktiko i despues eksportá nan i esei lo trese bèk tambe hopi di studiantenan arubiano. Meskos nos a mira ku e bon eksperensia di TNO. P'esei e momento aki ta uno sumamente oportuno pa nos a establesé e vishon aki i nos ta sumamente kontento ku e resepshon tabata sumamente positivo. Don Seider di e Komishon Permanente di Tweede Kamer a keda satisfecho ku e reunion ku ministernan di Aruba den kual a papia abiertamente tokante desaroyo di relashonnan entre Aruba i Hulanda. E delegashon a konsistí di representante di GroenLinks, PvdA, representante di VVD, representante di D66 komo tambe di ChristenUnie. Komo Komishon Permanente den Tweede Kamer nan ta wak e renobashon aki ku speransa i ta kere ku e sinergia nobo lo trese benefisio pa tur partner den Reino. Nou, het was heel waardevol om samen met de minister-president, maar ook met de vice-premier om samen te komen om het te hebben over de uitdagingen, maar ook de kansen die de relatie tussen Nederland en Aruba biedt. We hebben het gehad over vele onderwerpen, als het gaat om onderwijs, als het gaat om het versterken van de relaties, maar ook thema's op het gebied van financiën en hoe we de komende jaren de relaties zien. Wat ons betreft als vaste Kamercommissie zijn we heel blij dat er een nieuw kabinet is dat ambitie toont. En wij gaan de komende tijd hopelijk op veel van deze onderwerpen met de Arubaanse regering stappen maken. Waarbij zowel voor de Nederlandse bevolking als de Arubaanse bevolking er een wisselwerking ontstaat. Waarbij we beide van kunnen genieten en de vruchten van plukken. Dus daar gaan we voor. Wij hebben de plannen gehoord. Wij zien ook een toenadering naar Nederland. Dat juichen wij toe. Dat we denken dat een sterk koninkrijk dat dat iets is waar een ieder bij gebaat is. Dus wij hebben de voornemens gehoord. Uiteraard moeten we de komende jaren gaan zien welke thema's opgepakt worden en op welke wijze. En daar hebben we als parlement ook een eigen rol in, ook een controlerende rol op sommige thema's. Maar wij zien een veelbelovende start en wensen hun ook veel succes. Resientemente Minister interino di Infrastructura, Meester Dòkter Anders Arthur Dowers a haci un bishita oficial na Aruba Wastewater Solutions and Services na Bubali Plas den cuadro di un evaluacion di e situacion reinante y pa orienta riba e plan y direccion pa futuro di AWSS. Durante di e bishita, Minister Dowers a referi na un reunion teni na december ultimo cu e grupo di AWSS cu a tuma RWZI over, den cual a constata cu e situacion ta basta critico. Si nos hasi un bishita di trabou na AWSS pa haña un bista di e situashon reinante einan i tambe pa orientá nos mes ariba e planesnan ku tin e momento aki. Bèrdat ta ku e situashon einan ta un situashon ku bo mira di bisa negligensia pa hopi aña i e grupo ku a tuma over na desèmber mi ta komenta tin reunion kaminda ku a señalá ku tin sierto asuntunan krítiko i lamentablemente mi tin ku konstatá ku no a atendé den mi konsepto ku e esakinan den forma di mas adekuado. Na e momento akinan nos ta hasiendo un análisis ken ta esunnan eigentlik responsabel pa kua parti di e trabou i kon ta tene tambe tur esnan ku ta responsabel responsabel pa e trabou. E trahadónan ku a duna nos un rondleiding mi tin ku bisa a duna un impreshon si profeshonal ku nan ta nan sa ki ta pasando pero pa loke ta aspekto di maneho mi ta kere ku e nan mester atenshon i mi ta mira. Ku algun grupo di mep ke kuminsá hasi polítika ku esaki, ta bon mi reakshoná di biaha riba dje, pasobra ku mi ta kere ta hopi importante pa nos atendé ku kosnan serio di un forma serio. Tin retonan einan, tin tambe negligensia di parti di e gobièrnu di shete aña, esei ta un feit, i awor akinan mi ta mira ku ke purba di di krea storianan ku lo ta personanan den avp òf ku ta hendenan pafó ke a sabortá saboteá e AWSS pa asina e kita trahadó. Esei mi ta kere tur hende ku tin un sintido komun ta komprendé ku esaki ta no ta e kaso. Lógikamente asina ei ku si tin kosnan ku no ta kana bon mester tene hende responsabel pa esei, pero nunka por ta snei ku un hende ta bin purba hasi un sabotahe pa kita un hende for di trabou. E hende ta wòrdu poni i kitá for di trabou basá riba nan kapasidat i basá riba nan mérito. I na e momento aki mi tin ku bisa ku si mi mira e approach na e momento akinan en todo kaso e no ta foldunda pa loke ta maneho, pero Mi ta kere si ku tin hende ku ta hasiendo esfuerso pa e kosnan kana. Den siman ku ta sigui nos lo sigui atendé ku e e retonan ku tin i mi ta spera ku dentro di algun tempu, no muchu leu dje wor aki nan por solushoná un parti di e problema ku tin ku ta prinsipalmente basá riba un negligensia di parti di gobièrnu e último shete añanan aki. Djadumingu atardi prome ku bahada di solo durante un seremonia solemne Premier Premier di Aruba Minister Mike Eman a honra e persona ku a kai den guera i durante mishon di pas. Den un diskurso personal i konmovedor e Prome Minister a yama pa un renovashon di union pa pone e balornan humano universal na sentro Komo respuesta na e menasanan di e tempunan aki. Na mes momento, Vincent Storimans di VNO ta mira e seremonianan solemne asina uno sumamente importante. Uno ta rekordá nos di e fayesidonan durante e Segundo Guera Mundial ku ta hopi miyones i e otro dia mayan ta e dia di liberashon. I e dos dianan aki ta akoplá na otro dunando tambe mundo un rekuerdo Ku tabata tin un momento di hopi kalamidat, di hopi doló, di hopi pena, pero na e mesun momento despues a bini ku un esfuerso mundial a bin liberashon. I e mundo ei di liberashon mester ta esun ku ta duna nos e speransa ku tin e ingredientenan den e mundo aki pa por rekuperá na momentonan difísil. I e ehèmpel ku mi a duna ta di un señora ku tabata amiga di mi mama di desendensia hudiu, ku tabata un sobrevivente di Holocaust i e tabata bin kas hopi i nan tabata kombersá riba e historia penoso ku hudiunan a pasa den Alemania i e señora ainda tabatin numbernan ariba su brasa ku ta un rekuerdo permanente di lokual el a pasa na doló. No únikamente lokual el a sinti den su alma pero tur dia e tabatin rekuerdo di esei i ta e tipo di rekuerdonan aki nos tin ku trese huntu pa e siguiente generashon pa nos kòrda kiko doloroso guera ta, kuantu hende ta pèrdè nan bida. I e pregunta grandi ku mi a hasi mi mes den e diskurso ta unda e solushon ta. I nos ta wak den mundu awor tin un armamentu atrobe pasobra tin hopi temor pa guera i e ta lógiko ku mundu ta den e pensamentu aki ku mester arma bo mes pa por konfrontá kualkier tipo di peliger. Pero mas profundo, si nos pensa, lokual por realmente skapa nos di guera ta si nos por inkulká mas amplio den henter mundu, den tur pais, den tur humanidat, e sentido di amor próhimo, e sentido di balor di bida, ku no ta simplemente e grenzennan nashonal bo ta protehá òf bo kier konkistá mas tereno, pero den e afan ei Bo ta kitando bida di hende, lokual ta asina esensial den e mundu aki, pasobra bida di kualker hende, no pasobra abo ta di un nashonalidat i un otro nashonalidat tin ménos balor. E bida ku Dios a duna nos ta un bida di yen balor, yen oportunidat pa hasi lo mihor di dje. I e mensahe ku mi kier a trese awe ta, meskos ku nos ta invertí den arma, ban invertí tambe Den inculca den nos hendenan, den nos pueblonan, den nos muchanan e sentido di amor, e sentido di speransa, e sentido di kerencia y a base di e responsabilidad e wak si nos por traha un miho mundo caminda nos por evita guera. Nou, ik vind het heel mooi en ontroerend dat er zo'n grote ceremonie hier in Oranjestad plaatsvindt. Om de gevallenen tijdens de Tweede Wereldoorlog, de mensen die daarna hun leven voor de vrijheid hebben gegeven, te herdenken. En ik vind het eigenlijk uh, ja, echt wel ontroerend dat er zoveel mensen op afkomen. Vandaag is het ook bijzonder, we hebben vier gasten uit Nederland. De Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties is eh, aanwezig. Morgen begint het officiële bezoek. En ze zijn nu ook al hier en ik ben blij dat ze deze ceremonie ook hebben kunnen meemaken. vind het heel erg mooi en ik vind dat Aruba er veel aandacht aan besteedt met ceremonieel, met mooie toespraken. Ik vond ook dat de premier erg mooi sprak. Dus ik vind dat daar veel aandacht aan wordt besteed. Want de Tweede Wereldoorlog beperkte zich natuurlijk niet alleen maar tot Europa. Er is hier ook strijd geleverd, er zijn hier ook mensen omgekomen. En die moeten we net zo goed herdenken. Dus ik ben blij dat dat gebeurt. Awe merdia, minister di Deporte, señora Gerlin Cruz, a yama un conferencia di prensa caminda indica cu awe ta duna inicio na un audit cu ta inicia pa cu e maneho general di Fundacion Facilidadnan Deportivo. Esaki ta 2018 en adelante y no ta desconoci cu despues di 2018 te cu awor aki nan situacionnan a presenta den diferente di fundacionnan cu mester a wordo atendi cune. Manera nos a promete di haci, nos ta cumpli. Den tur area mester tin un good corporate governance y esey ta conta tambe pa fundacionnan cu ta maneha locual cu ta finanzas den deporte. Varios di e fundacionnan aki ta haya subsidio di gobierno di Aruba. Mas cu solamente e aspecto financiero, tambe nos mester por wak tambe y sa si e fundacionnan aki cu ta wordo destina pa e veldnan di deporte, den e caso aki pa facilidadnan y maneho di facilidad, si debidamente e fundacionnan aki ta logra ehecuta pa yega na nan meta tambe. Nos a identifica bastante reto, nos a identifica bastante situacionnan, una por ehempel, nos a menciona den prensa e parti di Simon Antonio, pero no ta desconoci cu nos tin un situacion por ehempel cu Frans Figaroa, e veld pa hopi aña caba no ta apto pa e weganan cu ta tuma luga e riba. Nos tin un situacion unda cu Jula Veis tambe ta cera, y asina nos por keda menciona e lista, pero nos a identifica algun reto mas unda cu nos a haya suficiente motibo pa inicia cu un inventarisacion pa locual cu ta e maneho di e fundacion aki. Bisando esaki, lo mas informacion y detayes di esaki lo bin na cla ora cu e rapportnan keda cla den e proximo simannan. Y ora cu ta zover mas cu claro, nos lo comparti den tur transparencia, pasobra esey tambe nos a bisa cu nos lo cumpli cu ne di ta transparente cu comunidad. Cada florin cu e gobierno aki ta saca for di su caha ta un florin di e pueblo aki, y na final di dia e locual cu nos ta destina pa e comunidad y den e caso aki sigur pa e desaroyo di nos muchanan, hobennan y hende grandi den e area deportivo, mester wordo destina debido, pero tambe e mester logra of yuda logra yega su meta. Y pa cu esaki nos a comunica tambe awe mainta un rato pasa eigenlijk na comunidad cu e inventarisacion aki ta inicia, y lo ta wordo lidera door di CAD cu mas partners pa purba acelera e proceso y tin un kaart, un open kaart, zeg maar, of eigenlijk nos haya un bista cla di tur e desaroyonan den momento aki, di e ultimo añanan den e fundacion menciona. Ora nos bolbe, Aruba Tourism Authority ta entrega su cuenta anual 2024 na gobierno di Aruba y tambe ta anuncia posibel destinacion nobo den continente europeo. Nos ta back cu mas noticia aki rato. Con ideanan ta bira plannan? Plannan ta bira recuerdonan? Y bo soñonan ta bira bo bida? Bo ta corda ora cu speransa a bira un cas? Y ora e cas ei a bira un hogar? Bo ideanan ta tur cos. Y nos ta akinan pa yuda bo haci nan un realidad. Bo ideanan di si, mi por, ta sosode aki. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh, eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar. Pa Aruba Tourism Authority awe ta un dia grandi paso awe ta haci entrega di nan cuenta anual di aña 2024. CEO di ATA, señora Ronella Cruz a duna di conoce di ta sumamente satisfecho cu e resultado di e cuenta anual di aña anterior pa cual su persona ta elabora riba esaki. Bon, awe nos ta entregá nos kuenta anual di ata pa 2024. Esaki ta algu ku nos ta finalisá tur aña promé ku promé di aprel. Nos ta entregá esaki na Hunta di Supervishon di ata i nos a sa di kumpli kabalmente ku esaki. Dokumento basta robusto, basta resultadonan basta amplio den splika kiko ta loke ata a hasi den aña 2024 kompará ku e presupuesto i plan, kiko a logra i kiko ta e kosnan ku mester atenshon. Esaki ta e ta konsistí di un rapòrt general, inkluso tambe un rapòrt di e Hunta di Supervishon tambe ku nan mesun aktividatnan, reunionnan i tópikonan ku a trata den 2024 i mas ku klaro ta konta ku e parti finansiero. I einan nos ta kontentu ku nos por atrobe konta ku un un stempel di un firma di accountancy, den e caso aki Ernst and Young, cu a basicamente audita tur e cifrasnan, e maneho di ata y a conclui cu un biaha mas nos por e por conta cu sigur e stempel di aprobacion eynan di un partido independiente den e caso aki. Pues sumamente satisfecho cu esey. Nos por mira ku aña 2024 ta fuerte, si bo wak riba nivel di maneho nashonal, pasobra ta hopi kos nos ta midi i hopi detaye tin ora di un rapòrt asina ei, pero riba nivel nashonal pa turismo tin kuater kos ku ta keda importante segun maneho ku ta bin di gobièrnu, ku ta bo tourism receipts, einan nos a surpasá e meta ku ta tin stipulá. Nos ta premirá ku lo sera aña ku 16% aña pasá kompará ku 2024. Pa e kantidat di bishitante tambe a surpasá e meta. Nos a sera aña ku 13% di kantidat di bishitante. Pa esaki ta válido, por sierto, pa turismo krusero tambe, ku ta tin un meta di 7%, a sera ku 20% di inkremento. I un meta tambe ku tin ta e revenue per available room, pues e entrada promedio pa kamber òf e ganashi promedio pa kamber registrá segun AHATA i esaki tambe a surpasá e meta stipulá, meta tabata 1%, el a sera ku 12%. Pues riba nivel einan bo ta mira ku tur indikador a traha, a funshoná, a surpasá metanan stipulá i esaki a pone tambe ku tur e, ban bisa, e impakto direkto i indirekto di turismo, sigur pa loke ta trata entrada ku ta generá pa Aruba, esei sigur a move hopi otro indikador, hopi otro sektor i p'esei nos por mira tambe diferente papianan di surplus aki, surplus aya, mi ta kere ya e katalisadó ta turismo. Aruba su pilar ekonómiko ta i pa awo ta keda turismo. Apesar ku gran parti di nos turista ta prosedente di Merka, Aruba Tourism Authority ta keda traha duru pa diversifiká e kontinente ku nos turistanan ta prosedente. E merkado latinoamerikano ta unu kresiente, pero señora Cruz a indiká ku e kontinente europeo ta unu ku tin bista riba dje i ta den kombersashon pa trese turista for di otro parti di Europa direktamente pa Aruba. Pero en todo kaso nos ta sigui ta einan. Dikon? Pasobra kiko ta hasi Europa atraktivo? Ta echo ku nos bishitantenan di e merkado primario for di Europa, ku ta Hulanda, ta keda rondó di 11 dia, 12 dia na Aruba. I esei ke men tambe ku nan ta laga mas atras den nos ekonomia, nan tin otro perfil di bishitante, pues esei ta hasi di Hulanda riba su mes hopi importante i nos tin e laso natural, kultural i e, bon, e laso einan ku ta un punto na fabor. Pero banda di esei tambe nos ta enfoká riba Inglatera, Alemania, Italia i tur pa nan diferente motibu. Loke nos a bin ta hasi si ta ku en berdat KLM e diálogo ta awor aki i a base kontinuo mi por bisa, pero awor atrobe nos a habri diálogo resientemente mirando e situashon na Merka. Nos ya kaba a indiká ku si tin oportunidat pa tin avionnan disponibel ku no ta bayendo direkshon Merka mas, mirando ku Tin ménos biahe pa Merka for di diferente merkado. Anto ora nos ke papia i nos ta presentando un propuesta, un proposishon na KLM konforme lokual nos a palabrá ku nan kaba mediante di e luna aki. Pues ya esei Aruba Tourism Authority i Aruba Airport Authority ta trahando riba esei kaba den kolaborashon pa asina nos wak si nos por inkrementá buelonan for di diario pa ocho frekuensia pa siman. Esei ta e loke ta meta awor aki, pa asina no por solamente brinda e merkado di Hulanda mas opshon, pero tambe otro merkadonan den Europa. Pero banda di esei ta keda hopi importante e parti di otro merkadonan. I nos a bin ta traha riba otro opshonnan. Mi a menshoná kaba públikamente i esei ta parti di e plan pa 2025, por logra ohalá un non-stop for di Suisa den e kaso aki, ku lo ku ta un merkado ku ta ku tin un perfil di bishitante ku ta kuadra perfekto ku loke Aruba ta deseá i loke Aruba ta brinda komo un vakashon. Pero tambe si nos logra esaki, esei ke men tambe èkstra posibilidat pa e merkado di Italia i tambe pa e merkado aleman. Anto esei ta e strategia pa ku esaki. Fuera di esei tin otro inisiativanan, pero ta un tiki prematuro pa papia riba esei, pero sigur nos ta moviendo riba otro merkadonan tambe. Atrobe, pensando kua ta e merkado ku ta duna bo e bishitante tambe òf ta ta proporshonalmente brinda bo mas di e tipo di bishitante ku lo por mira un vakashon pa Aruba komo algu ku ta kuadra ku nan perfil. I esei ta loke nos ta sigui hasi. Pues Europa ta sigui haya su atenshon tambe, pero manera semper en bèrdat KLM ta keda un punto klave den e strategia pa ku Europa. Lider di frakshon di mep den Parlamento di Aruba, parlamentario Evelyn Wever-Croes ta gradisí e gobièrnu nobo di avp Futuro pa kontinuá ku e vishon i maneho di gabinete Wever-Croes, spesialmente Pa loke ta trata e remedinan pa e penshonadonan di azv, Parlamentario Wever Croes a splika ku aña 2020, meimei di un pandemia, Hulanda a eksigí kòrta 60 mion florin den azv. Un di e medidanan ku a wòrdu imponé riba pais Aruba tabata ta pa baha e lista di remedi ku azv ta kubri. Awe mi kier habri siman bisando danki na e gobierno nobo pa continua cu nos vision y cu nos maneho. Y mi ta duna un ehempel awe mainta, e remedinan pa pensionadonan di azv. Pasobra nos ta corda cu na aña 2020, memey den pandemia, Hulanda a exigi di nos pa corta 60 miyon den cuido, 60 miyon di azv. Un di e medidanan cu Hulanda a impone riba nos e tempo ey ta cu nos tin cu baha e lista di remedi cu azv ta cubri. Nos a protestá enérgicamente pero Hulanda no kier a scucha. Kico nos a haci e ora? Nos a dicidi bay crea un surplus n'e azv pa asina azv por bay duna pensionadonan remedi bek y si bo tin un surplus Hulanda no tin mucho di bisa e ora. Y dicho hecho, fin di aña pasa nos a worde informa pa azv cu tin un surplus. Minister a di dia 17 di december 2024 di nos Gabinete Wever-Croes a tuma e decision pa pensionadonan haya nan remedi bek y awe mi ta contento di mira cu esaki a bira un realidad. Entrante un di mei mane ku azv informá nos aña pasá. Un pabien na penshonadonan i duna Cesar loke ta di Cesar, danki na gobièrnu nobo pa sigui ku nos vishon i ku nos maneho. Un felis dia! Den un entrevista ku dentista Hendrik Marsman ta indiká ku resientemente diferente dentista na Aruba a wòrdu yamá pa un reunion ku Inspekshon di Salud Aruba, esta IVA, Kaminda ta indiká ku e organisashon a hasi diferente investigashon na diferente dentista na Aruba i a diskubrí algo ilegal. Señor Marsman ta elaborá kiko ta loke IVA a diskubrí. Pero nan a konfirmá ei den ku e lei di Aruba ta bisa ku tékniko dental no mag di traha den boka di hende. Anto e nan a keda di shock paso e Aruba Dental Society pa hopi aña caba ta bisa esey pero niun hende ta actua. Y awe mi ke eigenlijk bisa Inspectie Volksgezondheid boso tin cu treed op handhavend, boso mester stop nan di traha den boca. Pasobra pakico nan no por diagnostica patologia, cancer, diabetes, djente cu buraco, infeccion na carni di djente. Esey ta e dentista so pa haci esey, esunnan cu ta inscribi na Arubig. Esey no pa haci esey y nan por duna un verwijsbrief pa e tecnico dental por haci algo den boca y e dentista mester wak e pashent bek pa wak si e trabou ta bon haci. Ya, dus nos tin akinan un situacion di un. Trahamentu den boka ilegal ku no ta konforme di lei. Awor bo bisa ya den pasado kos a pasa wèl nos tur sa kos di pasado nos no ta tolerá mas. Awor aki ta mester apliká e lei ku tin. Dus Inspectie Volksgezondheid a wak nan tur, e tin tur nan adrès, e nòmber etsetera kaba i nan tin djis simplemente manda nan un karta ku kos a kaba di traha den boka. Por ehèmpel, SVB na Kòrsou ta paga un tékniko dental na Kòrsou treshen florin pa traha un plancha. Laga bisa un plancha pa abou, treshen florin, i nan ta paga e dentista su honorarium ariba, loke e ta hasi. AZV ta hasi mesun kos, solamente na Aruba e prijsnan ta dòbel. Dus e AZV ta paga mas ku seishen florin pa un sèt di plancha i na Kòrsou Ta mitá prijs. Bo ami ta komprendé dikon e diferensia di prijs paso bo por kompara Kòrsou ku Aruba ku otro. Ya mi ta komparando Colombia ku Aruba no, Aruba i Kòrsou. Mi a haña un kaso di un pashènt humilde ku a traha un sèt di plancha segun tékniko dental ku el a paga 4800 florin. El a haña un areglo di pago seis bia 800 florin. E pober hòmber a bin ku un sèt di plancha style di plancha pa kabai. Ya, anto e nan bo ta wak e kalidat ku un tékniko ta traha esaki ta bezig kuné, pero esun ku ta perhudiká ta e pashènt. Pasobra e dentista ta onderhevig na tuchtcollege, nos mester tin autoclaaf kos, ya, nos tin klachtencommissie, nos mester tin pashèntendossier. Awor bisa mi tékniko dental nei ku nan tin un pashèntendossier ku inspectie por kontrolá. Of cu nan ta cay bao inspectie mes. E con ey tur pueblo mester wordo informa. Mientras tanto cu inspectie ta haciendo bon trabou cu bezig ta formula un beleid, nan tin cu saca un carta manda bisa e tecnico dentalnan y dentistanan cu e trahamento ilegal den boca door di tecnico dental a caba na Aruba. Tambe otro tópiko ku dentista Hendrik Marsman ta elaborá ta ku na Aruba tin un universidat yamá Nucleus University School of Medicine and Dentistry i segun señor Marsman e universidat no tin permiso pa traha den boka di pashènt mirando ku nan diploma no ta akseptabel na Aruba. Dentista Marsman ta elaborá mas riba e kaso aki. Loke ta preocupante ta cu Inspectie Volksgezondheid ta exigi di nos geheimhouding di patiëntendossier cu datos. Anto ami comprende e rumornan ta cu e cuater hendenan di e foundation cu ta den board nan tin acceso na e patiëntenfile y ta wak pa wak kico ta wordo paga, kico ta wordo haci y kico ta wordo paga, pasobra nan ta cobra comision p'esey, pasobra e lugar nan ta duna e Inversionista Arubiano ei e lugar ei pa traha wak pashent. Tur dia djasinku di luna ami tin ku paga mi mi omzetbelasting, mi tin ku paga mi AOV etc. Nos tur aki na Aruba, ya, nos ta keha hopi ku nos tin ku pag'é. Pero ainan ta free for all, bo ta haña bo profesornan ta bin traha akinan, nan no tin kuenta di banko, nan ta wòrdu paga cash. Despues djesdos luna nan ta bai. Anto mi ta puntra bon ta kon nan ta haña plaka cash ei kon kon kos ei ta bai ku banko i ken ta paga e kone paso si tin opgave di derden ya nan a bai kaba awor ken ta paga e koi paso nos tur tin ku paga nos parti ya dus mi ke tambe pa demp bai check un rato kiko ta kiko nan ku SVB azv anto e otro parti mas tristo ta ku e opleiding ei ta kobra pa aña 60.000 dòler pa e studiantenan pa sigui un semesternan. E ta un opleiding di sinku aña, ke den semester di semester uno ta 19.500 dòler, semester dos igualmente, semester tres tambe. Awor di ke algun studiante a reklamá, nan manda email tambe ku boso por wak ku ta openbaar, nan a mand'é pa yen instansia ku nan ta haña karta di universiteit, tende bo tin hasi eksamen pa e semester dos. Pero bo no por partisipá na eksamen so bo tin ku paga promé e tuition di 19.500 dòler di semester tres. Si bo no paga adelantá esei bo no ta partisipá den eksamen. Es eigentlik e studiantenan ta sekuestrá, nan ta wòrdu geblackmail akinan i hopi nan haña strès i nan leu mai e opleiding. P'e parti práktiko ku bo tin ku siña Ranka djente, bora djente, pone vulling, evaluá, siña tur e material ei. Mester tin un kaminda, un lugá ku e studiantenan por train i mester tin supervishon. Esei no tin na Aruba. Nan a purba haña e klínika di Aruba, nan a bai bon. Nan a purba El Bosque na na Colombia, no no a logra tampoko. Awor ki parse nan ta bezig ta chèk algu na Afrika pa manda studiantenan. Awor mi pregunta ta, boso ta bin di Canada, dikon boso ta siña na Canada? Kiko ta kiko ta problemanan? Pasobra nan no ta akreditá niun kaminda. E diploma aki no ta akreditá niun kaminda. Aruba tampoko ta rekonosé. Durante fin di siman San Nicolas Business Association a organisá dos reunion, entre nan un reunion di miembro i un town hall meeting ku miembronan di e komunidat. Errol de Freitas di San Nicolas Business Association a komentá e dos reunionnan aki a bai bon i ku yen di interes. Pero e por a ripará ku hopi hende di pariba ta perdiendo konfiansa pa motibu ku ora kier hasi un kambio e ta tarda hopi. Errol de Freitas ta elaborá mas. Yen pregunta, yen di idea, yen di interes i mi ta kere ku e tabata eksitoso. Mi ta riparando anto mi mester bisa ku aktualmente hendenan pariba ta ta perdiendo ya Hopi hopi confiansa, hopi confiansa di warda pa cos pasa pa San Nicolas. Pasobra cada cos cu tin cu pasa pa San Nicolas tin cu tarda masha hopi. Anto mi no ke ta negativo, pero San Nicolas ta representa 40% di e di e con ta bisa? Di e poblacion di Aruba. Anto si esai ta paso, si esai ta e situacion, e ta e ta e ta logico cu nos por haña e participacion ei tambe, cu nos por haña un fair share pa nos por drecha San Nicolas. Anto esei ta esei ta e e e plan ku nos tin kasi sinku aña ta trahando riba dje ku ku e speransa ku otro siman djamars ainda nos falta pa entrega e karta na gobièrnu pidi nan permiso pa nos bin djamars pa entrega e e vishon pa pariba anto pa weita den het hoever nan por embrace. Nos tin nos tin e aspekto komersial pero nos ta ripará e aspekto sosial di Aruba pero di di pariba di brug espesialmente mester e atenshon. Mas aki rato NV Elmar ta prepara e comunidad di Aruba pa loke ta trata yegada di temporada di mas calor. Tambe Aruba Conservation Foundation ta anuncia proyecto relaciona cu Aruba su naturalesa. Nos ta bek mesora. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Den un entrevista cu CEO di Aruba Conservation Foundation, señor Tyson Lopez ta indica cu recientemente dos persona a culmina un proyecto caminda ta crea un vision mas inclusivo di nos naturalesa di Aruba completo. Señor Lopez conhuntamente cu señor Lawrence Jones Walters y Peter Verwey ta elabora mas riba e trayectoria di e proyecto aki. Wageningen den e caso aki ta nos partner di cientifico cu nos ta trahando cu nan. E último dos aña hopi intenso nan a yuda nos ku diferente proyekto kaba i ora nos a wak ku nan a hasi e proyekto aki na 2019 na Boneiru nos a approach nan tambe bisa nan ku nos tambe ke algu asina pasobra pa nos ta importante komo organisashon di konservashon di naturalesa pa tin un bista mas largo di unda nos kier bai ku naturalesa i kon nos ke sigurá esei. Hopi biaha nos ta traha, bo bisa, dia pa dia, paga kandela, kore tras di hende, pero e ta e ta importante pa nos tin un vishon na término largo pa asina bo tin bo tin mas mihó futuro tambe. Despues bo traha mas stratégikamente unda nos ke bai. I den e kaso aki e approach ku nan a usa ta un approach hopi bunita i importante unda ku nos a invitá diferente stakeholders, diferente organisashon pa partisipá den esaki. Pues esaki ta un approach ku mi ta kere ta karga tambe e e bunitesa di e proyekto aki i importansia di e proyekto aki. E proyekto nan ta e siman aki na Aruba pa asina nos introdusié, nos a bo bisa launch e. Nos ta bai tin un evento aki na Fort Zoutman. E komunidat di Aruba por wak e e onderzoek i e dokumento e vishon riba nos pagina di website, dus acf.aw. Anto ta bai tin un pop-up unda ku bo por klik i habri e dokumento pa bo download e i les'el. I esei ta bai bira i mi ta sumamente kontento ku nos a yega na e punto aki i awoki e ta keda na nos komo komunidat di Aruba di pasa dor di esaki, pick it up i traha huntu riba dje riba kona ku nos ta kere ta importante pa futuro. Our research focuses on to finding ways of strengthening nature in the non-nature sectors. And we are looking at Bonaire. We've finished a study on Bonaire already from 20, 2019 for four years. And then we've just finished Aruba and we, and, and we are starting on Sint Eustatius. And we do these different islands because we are curious to see the method that we are developing, that's the scientific question behind it, if that works in different institutional settings. For example, Bonaire and Sint Eustatius are both special municipalities of the Netherlands. Aruba is quite different. Aruba and Bonaire have got a lot of tourism. Sint Eustatius, Sint Eustatius doesn't have that. So we're trying to find out whether a, a, a generic solution can be found. That's our scientific interest. But for Aruba, what we're doing, we're also developing the, a vision. So how you could actually do that on Aruba. Well, Aruba is a great island. It has a lot of cultural diversity, it has many interests, and of course, it, it has a, a challenge, a lot of challenges in relation to combining tourism, combining population growth with nature and the environment and the coastal areas. And that's a really hard thing to do. But I really think that Aruba wants to do that. And that's why it's nice to work here because there's a genuine interest from the key stakeholders in taking that forward. Aruba a cuminsa drenta den e temporada cu ta haci mas calor y esaki ta conduci na mas uzo di coriente pa keda fresco na cas of na pia di trabou. NV Elmar tambe a tuma nota cu e temporada aki ta cuminsa for di luna di mei y no n'e luna di juni. PR and Communication Officer di NV Elmar Audrey Croes ta elabora riba e preparacion pa cu e temporada aki y kico Elmar a haci pa evita interupcion di suministro di coriente na nos isla. Na 2023 nos a haya un heatwave unexpected na mei. Desde e momento aki e ora claro nos ta considera e ora di mei tambe como un periodo cu nos tin cu vigila. Dus pa cu esaki durante e periodo nos diferente cosnan cu nos ta haci. Nos ta haci esfuerzonan underground riba e kabelnan bou tera unda cu e tecniconan ta inspecciona tur e kabelnan pa wak e load riba e kabelnan. Anto na momento cu e load ta mas halto cu nos ta desea, nos ta transferi esaki riba un otro kabel. E grid di Elmar ta hopi flexibel, esei ke men cu na tur punto di casita di coriente, of mayoria, tin dos kabel di coriente. Ke men si un tin un asunto pasando cu un, nos ta transferi e coriente na e otro kabel. Dus aña pasa nos a cambia nos strategia durante temporada di calor unda cu nos a parti e load entre ambos kabel. Anto esaki a yuda Elmar grandemente durante temporada. Kompará ku 2023, nos a eksperensiá hopi mas reto durante temporada di kalor ku 2024. Esaki ta un di e kosnan ku nos ta hasi. Awor, lokual ta overhead, ke men liña di koriente, tambe tin esfuersonan unda ku nan ta midi e liñanan, e load, e voltahe. Anto unda ku ta nesesario nan ta instalá transformer riba e e palo di koriente, dus pa e ori oumentá e kapasidat. Ke men esaki ta dos esfuerso underground i overhead ku ta wòrdu hasi. Henter aña, pero especialmente en preparacion cu e temporada di calor, cu bini aña aki no lo ta diferente, pero si acerca e ora y aña aki nos a instala mas sensors riba e liñanan di coriente, anto unda cu nos por haya un miho bista riba kico tin riba e liña di coriente, anto e ora y manera bo a menciona, instala transformer unda ta necesario. Ki men, esaki ta un trabou continuamente, pero bo ta prepara p'e sigur pa temporada di calor y vooral manera cu bo a menciona cu hasta den mei tin ora nos ta haya heatwaves-nan. Henter aña nos tin konsehonan pa konsumo konsiente, pa nos ta mas konsiente ku nos konsumo, pero durante temporada kalor mas ku klaro hende mester refreská nan mes, no ta kalor ke men nos ta naturalmente nan ta bai usa mas koriente, numa unda ku ta posibel, si ta posibel paga aparatonan òf deskonektá plòg, por ehèmpel si bo ta bo tin un kamber ku airconditioning ku bo no ta usando, paga esaki pasobra e tin un konsekuensia no dus dor ku ta mas kalor e kambernan ta mas kalor ke manera e airco tin ku usa mas energia pa yega na e temperatura ku kisas bo ta kustumbrá kuné kaba ke men outomátikamente e ora tin un oumento den konsumo di koriente nos ta komprondé ku ta kalor i nos ke refreská nos mes vooral e adulto mayornan nos ta tene esaki den kuenta pero si por pa nos ta mas konsiente ku nos konsumo. Den e ultimo tempo varios persona a cuminsa cumpra panel solar pa asina baha e gasto di coriente, pero hopi cliente ta cumpra prome cu nan haci control y mira si nan ta apto pa instala panel solar na cas. Audrey Cruz di NV Elmar ta elabora riba e condicionnan y rekesito cu un cliente mester tin prome cu e haci su compras di panel solar. Na juli binti 23, Elmar a separá e team di planning ku tabata enkargá ku e parti inspekshon tambe. Anto desde e momento ei nos tin un team dediká na inspekshon desde juli 2023. Na e momento ei ku nos a haya team nos a halen retrasonan ku tabata eksistí pa ku inspekshon. Dus awor e ta e ta bayendo mihó, noma si nos a enkontrá sierto momentonan desafionan. Desafionan ku ta bin por ta un retraso pero ku nos ta halen bèk. Dus bijvoorbeeld actualmente na comienzo di aña nos tin hopi e dia cu ta haci inspeccion di solar ta riba djabièrnè. Locual ta e e parti administrativo tecnico ta tur dia di siman, pero e inspeccion on site mes di solar ta djabièrnè. Zeker men cu den comienzo di aña si tin diferente dianan cu nos tin holidays cu nos ta liber e ora automaticamente e ta afecta e operashon. Kiko Elmar ta hasi i DTI tambe ta hasi esaki, nos ta aloká dianan aserka e ora pa halen bèk tur e kambionan ei. Ke men ku e operashon di inspekshon ta bai mihó? Apsolutamente ku sí, pero ta enkontrá desafionan durante durante aña. Dus promé ku invester den un un solar panel pa pidi un pre-inspekshon na Elmar, un pre-approval nos ta yam'el, preliminary pre-approval, pa asina ku di momento e kaba bo sa ku bo por konektá bo parsela ku e grid di koriente. Entonces e ora ei, once na momento ku bo tin esei, e proseso ta kana mas smooth. Pasobra e ora ei bo bo por, por ehèmpel, un di e kosnan ku ta importante tambe pa e kliente sa ku pa e por haya un aprobashon pa solar energy, e tur uitbreiding di su cas mester ta gekeur. Tin clientenan cu no tabata na altura di informacion aki na momento cu nan investeer. Anto e ora bo bay den un trayecto hopi mas largo e ora pa bo por haya e ora e inspeccion acerca y despues esun solar. Locual cu nos ta boga p'e, manera bo a menciona, ta e aprobacion preliminar, pero tambe pa e cliente drenta e portal. Elmar tin, dus henter e proseso ta kana den un portal di Elmar ku ta yama CE Portal. Anto nos ta boga pa sea e instalador rekonosí pone e email di e kliente den e portal, sea ku kada stap ku tin un update e kliente ta haya un email. Anto e ora e sa unda e ta kana. Òf number dos ta ku bo ta pidi instalador rekonosí pa e SR-nummer di bo petishon, anto bo ta ponele den e portal, anto abo mes ta wak e ora unda e ta den e proseso. Dus ora bo subi e website di Elmar, www.elmar.aw, tin un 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 punto ku ta yama CE Portal, bo ta klik esei, anto den e momento ei bo ta yega na e portal. Dus nos kier empoderá nos klientenan pa nan drenta e portal anto mira unda e ta den e proseso, si e ta serka instaladó, serka Elmar, serka DTI, pa asina nan ta mihó informá. Durante entrevista cu Errol de Freitas di San Nicolas Business Association a comenta cu e no tin nada contra e proyecto banda di Rogers Beach, pero no kier perde e bista di e lama. Ademas el a agrega cu 5 di mei nan lo entrega un dossier cu plannan di pariba, pero den reunionnan tin hopi biento pero fisicamente nada ta pasa. Y no ta comprende dicon a nan tin cu keda te ultimo. Errol de Freitas ta elabora mas. Wak, bo sa na final di e dia, awoki San Nicolas a bira manera e gold rush, right? Nos ta, berdad nos ta e ultimo frontera, pero nos tin cu siña fe nos fout. Mi ta bolbe bisa, nos tin cu siña for di e cosnan cu nos ta haci menos bon y purba haci nan drechi. E tin, e tin un variedad di cosnan cu ta sucede. Nos ta para riba un plek kinan cu ta sagrado. Fe dia ami ta chikito, fe dia cu, fe dia cu Lago Oil and Transport Company tabata tin e poder den, den tur e terenonan aki, right? Un di e joyanan Tabata Rogers Beach, ya. Rogers Beach den e añanan a pasa un par di doño ku ta ku nan tin un derecho pa tin un condominium, un condominium ish, pasobra awendia bo no tin tal kos ku ta condominium, nan ta condo hotels, etcetera, etcetera. E problema di esaki ku keribanan ta karga E kurason di pariba, ya. Semper, whether ku ta riba bais nos a baha kinanan òf nos a baha kinan ku outo, bo ta ripará ku bo ta weta laman, anto bo sa ku bo a yega laman. Awor lokual anos tin miedu di dje, anto nos a bati alarma, no no awor, kasi tres aña pasá nos a informá dip, nos a informá kadaster, anto nos a informá gobièrnu, nos a bisa nan, Shonnan, boso plis yega na un entendimento ku e doñonan di e tereno pa nos no pèrdè bista ei. Pasobra bo tin ku imagina bo e trapi di Rogers Beach, pero links di dje manera bo ta weta wou e bòrchi einan ta ta bai bin un edifisio. Idea ta di nos banda di tur e kombersashonnan ku nos ta tende, pasobra bo ta haña nos a haña masterplan pa weta un biaha so for di e komité ku nos no tabata parti di dje, pero op gegeven moment bo ta bai papia di un edifisio di tres piso, anto ki ta bai pasa ta bai blòkia bista. Anto nèt esei nos no ke pèrdè. Ke men dikon nan no por yega un areglo ku nan por traha kisas e pool einanan, ku no ta strobe bista, anto kisas duna nan un pida tereno mas oost ku nan por kompletá nan sinku edifisionan ku nan tin. Mi kisas nan tin 30, nan tin derecho riba 30 kamber. Nada kontra di e proyekto, pero nos no ke pèrdè bista aki. Anto den e mesun rosea einanan mi ta bira bisa wak e wak e ora sero. Ku awoki tur hende ta rush i traha kaminda, tur hende ke traha wak rònt. Bo ta weta e lugá ku nunka e desishonnan no a kai. Ma e promé siman di e promé minister ku ta minister di medio ambiente, right, e e tin un masterplan kaminda kaminda ta bafa e Sero Kolebra kaminda e e hospital ta awor. E ta baha stret bai abou, e ta kita niun tereno. Awor nan ta bai pone riba un service road ku nan tin ku pone hopi mas asfalt, right? Esei tabata e alternativa. Si nos sa ku e hotel tabata bin, ta awor numa nos ta warda pa traha e karetera. Tin kòne ku nos por hasi hopi mas mihó. E e e for di e sewer system, right, den e voorwaardenan di e refineria, tur tuberia di Seitar, Elmar ku web por pasa den e refineria. Awor pasobra un hende a bisa no, nan a bisa no. Kua a bisa no? Ama weta e voorwaardenan kaminda nan ta vrij pa bo nan por pasa nan tuberia na idenan. Awor nan ta traha un mal stashon einan, nan ku ta stroba un persela. Ya, yo sa, mi ta tene mi kurason pa si ta bai tin holó nan ta sali vejei, pero e koki ta bai te, nan ta bai pusha e koki bai te na Lago Heights. Anto nan por a bai un stret abou na e RWZI ku no ta trahando. Bo ta bai ta 70 tròk pa dia ta bai riba bai abou. Ke men, mi ka, mi ta puntrando mi mes kon, kon nos ta planeando, kon nos ta drechando e lugar aki. Awor, nan ta drechando e kaya pa drenta Colony, pero no, e no ta bai tin trotuar. E no ta bai tin lus. E no ta bai tin signs. Bo sa op gegeven moment dikon dikon anos keribanan tin ku keda ultimo. Dikon tur kos pa nos ta ultimo. Nos ta representa 40% di e poblashon di e e isla aki. Nos tin e derecho ei tambe di 40% di lokual ta pasa anualmente. Tin ku bin huntu manera un komunidat. Awor bon nos tin un minister di hustisia nobo anto manera nos entrega pasobra otro siman dia sinku di mei nos ta entregando. Locual nos a, ora nos a papia cu e formadornan, nos bai entrega un dossier di con nos ta mira pariba. Pero prome cu e yega na nan, nos a bai sinta cu nos miembronan y cu pueblo di pariba. Nos a bai tin e members meeting, nos a bai tin e community gathering dia dos di mei. Pero e cosnan ki, bo sa, nos ta na ora cero, tin yen di cos going on, pero hopi papiamento, hopi, hopi biento, hopi desordo. Pero fisicamente bo no ta weta nada ta pasa. Nos a pidi avenida, awor nos tin ku wara, no nan kier, nan ta bisa, no, nos kier traha avenida einana. Pa bo bai pone avenida derecho esun bieu pa kuminsá. Anto mi ta bisa mi mes, nos ta papia di surplus, surplus, usa un poko surplus pa pariba tambe no. Anto bo sa e ta, bo sa Op gegeven moment, ami ke ta para kinanan papiando ku bosonan di ey wak, bo sa kiko e koki ta bai no great, ey por fin, ey por fin. Pero no ta asina, mi ta riparando ku Seekers ta bai habri, anto e hendenan ta bai yega nan hotel den un forma echt un desierto ku ku mi no sa ki pa bisa. Aki rato den internashonal, 133 kardinal lo partisipá na e konklave i tambe outoridat merikano i brasileño ta detené dos persona pa plania un atake durante konsierto di Lady Gaga na Rio de Janeiro. Tur esaki i mas na kaminda. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Di Home Owners, i e aña aki ta bo oportunidat. Bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishita nos wèpsait i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Biba un experiencia superior. Aruba Bank. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. I den nos segmento internashonal falta solamente dos dia pa duna inisio na e konklave, komo tambe konfirmá e 133 kardinalnan ku lo partisipá den e konklave. E outoridatnan di Brazil i Merka a detené dos persona bou e sospecha di a plania un atake durante e konsierto di Lady Gaga na Rio de Janeiro. Segun outoridatnan, e meta di e atake planiá aki tabata pa gana mas popularidat riba medionan sosial. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Disconcerting new details emerging as we're learning one man believed that Lady Gaga had a Satanist religious inclination and as such, he wanted to respond in the same way by carrying out a satanic ritualistic killing of a child or a baby on a live stream during her show. This man had been watched by U.S. consulate who alerted authorities in Rio de Janeiro and now he's charged with terrorism and inducing crime. In total, 15 warrants of search and seizure were carried out across Brazil in four different states. Uh, this is also unfolding as we're learning an extremist group that communicated on Discord was posing as little monsters or Lady Gaga fans online, recruiting participants, including underage people, to orchestrate attacks with improvised explosives and Molotov cocktails at the concert. The leader of this organization was arrested in southern Brazil for illegal possession of a firearm, as well as a teenager who was in possession of child pornography. The police said that they carried out this work with discretion and precision to avoid panic of the crowds. Lady Gaga, of course, has amassed a massive following in the LGBTQ plus community, has been a staunch defender of the rights of that community for years, but she also seems to not have let this terror attack plan put a stain on what was a very successful show. She posted on Instagram on Sunday thanking her fans and saying, quote, your heart shines so bright. Your culture is so vibrant and special. I hope you know how grateful I am to have shared this historical moment with you. Faltan solo dos días para el cónclave que dará inicio este 7 de mayo en el Vaticano. Este día se celebran dos congregaciones generales a diferencia de los días anteriores donde solo se realizaba un encuentro de estos. Ya llegaron todos, ya están los 133 cardenales que participarán en el próximo cónclave que inicia el 7 de mayo. Así lo informó el vocero de prensa del Vaticano, Matteo Bruni. También se llevó a cabo este día la décima Congregación General del Colegio Cardenalicio, donde participaron 179 cardenales de los cuales 132 tienen poder de voto. Hubo unas 26 intervenciones donde principalmente se habló de los grandes desafíos que tiene la Iglesia Católica para difundir la fe y el Evangelio en un mundo muy fragmentado. Trabajadores diversos eh, en la Capilla Paulina realizaron también el juramento para evitar que se fugue información al exterior. Se debe guardar estrictamente la confidencialidad. Yo soy Diego Borbolla para Telaruba desde el Vaticano. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Paso nos a drenta den e siman di celebracion di Dia di Mama y aki na Telearuba nos ta presenta e programa special Danki Mami. Awe nos ta bibo y directo for di Trash by Ronchi. Pasa un feliz anochi. Sigui cu Telearuba Canal 13. Bo nochi. Te mañan cu Dios ke.